Povedz si kamión. Kamión. Lindi, povedz kamión. Kamión. Povedz kočík. Koče. Povedz kontajner. Kotajeme. Povedz Havko. Hakko. Povedz mama. Mama. Tato. Tato. A ako sa volá tvoja mama? Ako? Tato. Ale ako sa volá tvoja mama? Zu? A ty sa ako voláš, Lindi? Čaká. Kontajer. Kontajner? Povieš kontajner? A kamión? Kamu. Kočík? A ako sa voláš? Imka. A aká si ty, Emka? Heketeja. Heglasová. A Lindi, ty sa ako voláš? Povedz. Linda. Otova. Ondrova, krásne si povedala. Krásne. A koľko máte rôčkov? Jeden a pol. Áno. A vy ste čo? Emka a Linda, vy ste čo?